Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua ku Esna Nala deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Ngepunka berita malam tu enggau Sarawak merambu ngelaku pengerami ikonik Regata Sarawak berenggat antarabansa dudi hari. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, pengerami nya chukup besai diatur laban ngaul sekeda menua ngambi bagi baka Britain, Georgia, Cyprus, Itali, Amerika Syarikat, Australia, Filipina, Singapore, Belanda, Indonesia, Brunei Darussalam enggau Malaysia iya nya Sarawak, Kuala Lumpur, Pulau Pinang enggau Sabah. Participating dalam kita punya regatta. Mengikut kata Sri Karim, tahun tu sebenarnya banyak yang nak datang untuk International Dragon Boat. Kita ada constraint sikit. Jadi mungkin tahun baru boleh ditambah lah. Kerana nampaknya macam negara Spain hendak menghantar lebih daripada 100 paddlers. Jadi setidaknya nak participate just for the sake of sport. Jadi saya fikir Datuk Karim akan apa nama berunding lagi lah dengan pakar Datuk. Nampaknya regatta kita bertambah lah. Iya bejaku munyi nya lebuh dirandau pemberita pengudah bejadi ke Sarawak Regatta enggau Festival Kraf Tekstil Borneo di Waterfront Kuching kena Hari Enam. Dulu ari nya iya udah bejadi ke ai doting enggau nyuak ke pedal tauka sengayuh kelai bejadi ke Regatta Sarawak taun tu. Udah nya Premier Sarawak disempulang bala temuai di pebasa bukai udah ngelawa reruai bejual kraf jari sereta bejadi ke mini ngelanchar Festival Kraf Tekstil Borneo. Kelimpah ari nya program bukai baka mantai ke main asal, karaoke, pekit gendang Melayu Sarawak, beperindang enggau buskers sereta mayuh ke bukai. Nyempulang iya Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Profesor Doktor Sim Kui Hian, Menteri Pemansang Indu Ruang Bilik enggau Komuniti Malaysia Dato Sri Nancy Shukri, Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak Dato Sri Abdul Karim Rahman Hamzah, Menteri di Opis Premier Sarawak Dato Sri John Sikie Tayai, Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki sereta bala temuai di pebasa bukai. Dulu ari nya Premier Sarawak udah bejadika flag off pengawa Amazing Race 2023 ke diungkupka ngagai pengereja pengawa opis perintah indu ba semua renggat pangku pengawa dalam servis opis perintah nengeri enggau perintah besai di Sarawak. Amazing Race 2023 diatur Kaunsil Pengintu Pengelantang enggau Lumba Raban Perintah Maksak nya nerima penyereta pemadu mayuh dalam sejarah iya diatur enggau 72 tim kenyau ari iya berengkah diatur ba taun 2012. Taun tu lumba nya ukai semina disereta pengereja pengawa Opis Perintah Sarawak aja tang mega nerima ari penyereta luar. Berambai ke jaku The Garden, tuju ngatur lumba nya sekali tu deka mai orang ngelala taman ke udah ditumbuh di Jalai Astana, Taman Perpaduan, Pasar Satok, Wisma Sabati, Medan Hamidah lalu nikal baru ngagai Begunan Dun. Ungkup penerang, 72 tim nya deka ngerebut perais mata duit enggau penyampau semua 15,000 ringgit kelimpah chabut tiket benasip mega bisi diatur. Ba program ke bukai, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madahka Sarawak deka meri perati ngagai pengawa nempa pakar pengajar khas ungkup orang nyelai pendiau OKU ba renggat prasekula. Ku iya, pengawa nya deka dipejalaika Opis Pemansang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak, KPWK, nengah Sedidek dikena nempa pengajar ke nerima latih khas ungkup nembiak OKU di prasekula. Iya madah agih belanja udah diberi ngagai Universiti Swinburne ngambi dikena matih pengajar nya. Dan saya telah memberi peruntukan yang khas kepada Swinburne University untuk melahirkan guru yang terlatih. Dan universiti ini pun ada pengkhususan di Melbourne. Kerana di Australia, bantuan mereka adalah khusus dari sudut latihan guru. Jadi guru kita akan kita latih di kampus Sarawak, dan kalau dia nak tingkatkan specialize master's degree untuk sasaran macam orang autisma, kita akan menghantarkan guru ini berlatih di Australia. Iya bejaku munyi nya lebuh pengawa bejadi ke kimpin sedar ke autisma renggat nengeri Sarawak di Sekula Seni Malaysia Sarawak kena hari Enam. Iya madah perkara nya pengawa dikena nagang laban lebuh ke Sarawak bisi pengajar ke nerima latih dia cara ngajar anak autisma deka ngasi agi. Saya bukan kata guru normal guru si berkesan tidak, tapi keadaannya. Kalau anak kita OKU ni dia ada masalah. Jadi psikologinya lain daripada kita mengajar anak-anak biasa. Kelimpah ari nya Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madah Perintah Sarawak mega seruran bekerjasama enggau Opis Menteri Pemansang Indu Ruang Bilik enggau Komuniti enggau Perintah Besai dikena nyukung pengawa baka nya. Berebak enggau nya iya nyemetak madahka pemesai guna kerejasama ba pengawa ngajar ngena chara ti ngasi agi ngagai anak OKU enggau autisma. Ngena peluang nya iya mega bisi nyuaka geran aktiviti RM20,000 ungkup genap serakup iya nya Kuching Autistic Association, Sibu Autistic Association enggau Persatuan Pembimbing Komuniti Autisma Kuching, PEKA. Ngalih ngagai berita di Sibu. Bandar Sibu enda dikelawang dalam perambu pemansang teknologi komunikasyen 5G di Sarawak. Sapit Menteri Pengerai Mensia Mayuh Pengawa Berumah enggau Perintah Lokal Sarawak Datuk Michael Tiang Ming Tee madah, nengah Town Hall pasal pemansang telekomunikasyen Sarawak nya ulih nyerungkai sekeda tanya ari komuniti Sibu bekaul enggau pemansang 5G nya. Sarawak announced about 5G programs. State minister used to talk about 5G program, but they never mention about Sibu. They mention about Kuching, Bintulu and Miri. So I receive a lot of phone calls and concern from Sibu public. The people saying that why Sibu was left out. But now, today, as we understand, from the today's presentation, Sibu was not left out. Sibu very much in the plan. Ku iya lebuh dirandau pemberita pengudah tembu town hall nya di Dewan Kompleks Islam Sibu kena Hari Empat. Ku iya Sibu deka nyadi siti dak hub pemeranak puku bedagang ditu seraya madahka teknologi telekomunikasyen 5G beguna bendar jeman diatu. Nya alai iya ngarapka pekara nya nerima sukung ari mensia mayuh kelebih agi peranak Sibu pasal pemansang teknologi 5G nya. So today these sessions, which I actually I took the initiative to ask SMA to organize this town hall discussion for Sibu people so that they understand what Sarawak and federal government has their plans for our telecommunications development. And that's very important because we are in the digital age and we don't want to be left behind, especially Sarawak, especially Sibu. Seraya di Serikai, skim nangkir genturung pendiau SPK Selalang Baru Serikai ke nyadi projek rakyat nyata mandang ke semua perambu dipejalai ke Perintah Sarawak ungkup penyenang enggau pengelantang raya. Sapit Menteri Perambu Mengeri Pengatur Tanah Enggau Rampa Menua Sarawak Datuk Len Talif Salleh madah ke projek bakanya dekat merik pemayak ngagai rakyat lebih lagi di Kampung Selalang Baru Serikai. Oleh sebab dialah, tuan-tuan dan puan-puan, saya mohonlah kerjasama kita orang semua supaya terus membantu saya untuk menolong kita orang untuk membangunkan Selalang itu. Banyak lagi yang di kolak kita di Salang itu. Ha? Tempat pihak main sport pun ada, tempat kita orang berdagang pun ada, program juga banyak. Oleh sebab ialah kalau satu-satu program yang kita adakan untuk rakyat biaya untuk memperbesarkan skim kampung kita tu. Jadi hari ini kita mengucapkan terima kasih lah kepada Jabatan Tanah Negeri Sabit kerana memberi perhatian khusus untuk Selalang supaya kita dapat memajukan kawasan itu seperti kawasan-kawasan yang lain di Sarawak tu. Jadi Ia berjaku minyak lebuh pengawak nyuak ke surat diberi SPK Selalang Baru di Balai Komuniti Kampung Selalang kena hari Lima. SPK Kampung Selalang Barunya bisi 140 lot rumah enggau 83 lot di Kemendar Suraya sebagai rumahnya udah diserah kena 30 Mac 2021 lalu teda 37 lot dak diserah lebuh pengawaknya. Ku iya Perintah Sarawak megak berjalai ke polisi baru yang nyak nambah ke spesifikasi enggau komponen infrastruktur pemun berskim baru skim nangkir baru SPS enggau SPK ke dekat dipejalai. Kali ini berita pengawak berpilih mir PRK Dun Jepak. Kebun mit di Peransang ngambil bagi berpalan nimbang gerempung kerjasama penanam sawit meruan KPSM ngambil bala kaban muntang boleh bantu ke diberi perintah. Sampai Menteri Besar Dato' Seri Fadillah Yusof madah ke perintah berjalai ke bermacam pengawak dikena nambah ke pemerhati hati ngau nyedia ke insentif belanja ngagai kebun mit sawit ke ngambil bagi ungkup pensijilan minyak sawit mampan Malaysia MSPO. Ia madah hari pengawak ngeluar ke minyak sawit meruan kebun mit ulih mansut kasil buah tandan hidup bisi kualiti tinggi lalu ulih nambah ke penyampau isi minyak. Adakah ia diiktiraf dia? MSPO salah satu yang kita minta supaya dipertimbangkan dalam audit proses. Supaya kalau MSPO ni dah diberikan, ianya diiktiraf ataupun diterima oleh mereka sebagai audit proses lah. Ya? So dia boleh, that mean dalam masa depan MSPO ni part of parcel standard untuk yang perlu dimiliki oleh kebun kecil dan kebun besar tu. Memang kita galakkan sebab kita pada masa yang sama komitmen kita ialah untuk kemampanan alam sekitar kita. Jadi bila MSPO, yang satu is good agriculture practice. Kedua, kita nak pastikan alam sekitar kita. Maknanya bila kita menggunakan baja, ianya tidak merosakkan alam sekitar kita. Kita tidak hendaklah untuk hutan kita dipotong semata-mata untuk hasilan, tapi kita tidak mengambil kira keadaan alam sekitar kita. Sebab komitmen kita dalam negara untuk dunia adalah hutan kita mesti tidak kurang daripada 50%. Sebab itu kita kena imbangilah keperluan untuk penanaman hasilan, pada masa yang sama kita tidak mengorbankan alam sekitar kita. Ini Iya bejaku munyi nya lebuh dirandau pemberita pengudah bejadi ke program negap ke MPSO Kebun Mit Nengeri Sarawak enggau bejadi ke Palan Nimbang Gerempung Kerjasama Penanam Sawit Meruan KPSM Pelilih Tatau di Bangunan Koperasi Penanam Sawit Meruan Bintulu kena rinam. Ungkup penerang naka 30 September 2023 bisi 69 buah KPSM udah ditumbuh di selampur menua. Berindik ari nya, iya ke Menteri Pengawa Bekebun Enggau Komoditi madah ke perintah udah nyendia ke bantu ngagai KPSM dikena numbuh ke palan nimbang ungkup pengawa bejual beraban buah tandan idup ke dikereja pekebun mit. Dan saya pada masa yang sama kerajaan akan membantu koperasi untuk menubuhkan pusat timbangan. Ha, dan di sinilah pendapatan sebenarnya koperasi. Di samping tuan-tuan dan puan-puan yang dapat menghantar dolok menjual kepada kilang ataupun orang tengah, sekarang melalui koperasi hantar ke pusat timbangan, pusat timbangan koperasi ini nanti akan berurusan dengan kilang dan sebagainya. Dan inilah sebenarnya dilaksanakan untuk meningkatkan pendapatan tuan-tuan dan puan-puan, di samping untuk kita menggalakkan supaya koperasi boleh membantu untuk pastikan pekebun-kebun kecil ini akan dapat mengusahakan untuk mematuhi bukan saja MSPO, tapi lebih utama bagaimana nak mengadakan usaha peladangan mereka secara yang baik dan betul. Macam ni nak beri baja, baja apa yang digunakan dan sebagainya untuk memastikan supaya hasilan kita orang kelak akan bertambah lebih baik, bermutu, berkualiti dan hasilannya akan dapat meningkatkan pendapatan kita orang semua. Udahnya, gaya industri dagang temuai ke inklusif udah meransang peranak menua tu, lebih lagi peranak menua pesisir ngawal diri ba pengawa nambah ke penatai pemisi yang kau menjadi pedagang inap desa. Menteri Dagang Temuai Seni Ngau Budaya Malaysia MOTAC Dato Sri Tiong King Sing madah, Opis Menteri sidak terus komited meri penyedar bekal pengawa numbuh ke inap desa, ngau sedia meri bantu servis sanding penemu ngagai peranak menua pesisir ke bisi ati ngawal diri ba pengawanya. Kaban Parlimen Bintulu nya madah industri dagang temuai nya di antara pemansut besar ngagai penatai pemisi menua kenyau ari 10 tahun ke udah. Sehingga sekarang kita sudah ada merekodkan sumbangan kepada Keluaran Dalam Negara Kasar KDNK sebanyak 14% dengan nilai RM 92.7 bilion rekod sampai 20 September 2023 daripada Tosing. Di samping itu, sehingga suku pertama tahun 2023, iaitu daripada Januari hingga Mac 2023, perbelanjaan pelancong asing telah mencanak lebih 49 bilion dengan ketibaan pelancong sebanyak 18.1 juta orang lebih sasaran awal, iaitu 16.1 juta pelancong. Ia berjaku munyi nya rambau program meri penerang homestay MOTAC Begulai Ngau Komuniti di Rumah Lampuh Dana, Sungai Mas di Bintulu kena rinam. Lebuh berjaku ba program ke sama, Direktur Opis Dagang Temuai Seni Ngau Budaya Malaysia Negeri Sarawak Devi Jenggut Nyelang madah, program bakanya beguna endar dikena meri penyedar ngagai komuniti Sarawak lebih lagi bekaul pemasai guna program inap desa, ke bisi pengulih besar nyungkak penatai pemisi peranak menua pesisir lebih lagi sidak ke diau ba rumah panjai. Ku iya nyentuk tahun 2023 Sarawak ngerikod 49 kluster register ari penyampau semua 215 kluster. Jadi tuan-tuan puan ba Sarawak tu bisi 49 kluster ari 215 kluster ba Malaysia. Partai di Sarawak, mayuh udah Sarawak register ya. Mayuh yang tungak ke Kuching, tungak ke Miri, tungak ke Limbang. Dulu nya Raban MOTAC mega ngatur pengawak ke sama di Rumah Engkabang Linggang, Jalai Samarakan. Nakak tu dulu buletin UKAS Iban lemai tu begulai ngau aku Esnanala. Berita ke sili agi tu dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Sebedau ngujungka Buletin UKAS malam tu, aram sama meda pengelichah pengawa bejadika Sarawak Regatta enggau bejadi Festival Kraf Tekstil Borneo ke dipenyadika Premier Sarawak di Waterfront Kuching kena Hari Enam. UKAS #Saluran Informasi Rakyat. Selamat lemai.